สวัสดีครับได้ยินเสียงชัดหรือเปล่าเอ่ยสวัสดีค่ะกลับมาแล้วเหรอสวัสดีค่ะคุณพีรวิชกลับมาแล้วคลัชจริงๆย้ายไป Twitch มาครับเนี่ยน่าจะมาไลฟ์ดึกไปมาแปลกไงไอเนี่ยมาแปลกไงปวดหลังมีสตรีมตุกไหมสตรีมกระตุกไหมทุกคนสตรีมโอเคดีหรือไม่ยังไม่ได้เข้าไลฟ์ใน YouTube นานจนลืมว่าแบบต้องกดอะไรอะสวัสดีคนดูที่ดูอยู่ด้วยนะครับรอบนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์ 2K เนาะจริงๆจะบอกว่าฉันเพิ่งลงมอดไปเว้ยแล้วก็คือหนูเพิ่งลงมอดไปค่ะแม่เอาล่ะรายการสร้างตัวละครประมาณครึ่งชั่วโมงได้เริ่มขึ้นแล้วจ้าเฮ้ยแกแล้วก็เดี๋ยวเลือกตัวละครที่มันว้าวอ้ายน่ารักแอดมินแอนสวัสดีค่ะฮ่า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 เนลไม่ได้อัพปกปกไลฟ์อะไรใดๆทั้งสิ้นไม่กอดคุณแอนงงตอนนั้นย้ายไปทวิตดีกับอะไรอันนี้งงเด้เนลก็งงเหมือนกันโอ้ยแกกลับบ้านเดิมเฉยไม่เราแวะเวียนเอ้ยน่ารักนะเอาล่ะรายการสร้างตัวละครประมาณ 3-4 ชั่วโมงเริ่มขึ้นแล้วละจ้าโอ้ยเขาน่ารักใส่อะไรก็น่ารักไปหมดเลยอ่ะอุ้ยไอ้กอดคนนู้นน่าจะหายไปเยอะพอสมควรว่าวันนี้หายไปนานก็เราแจ้งเอาไว้ตรงนี้เลยแล้วกันว่าอันนี้แบบว่าอาจจะไม่ค่อยได้เล่น GTA V ต่อแล้วเพราะว่าเนื่องด้วยว่าไม่ว่างเวลามันไม่แบบมันไม่สามารถจริงๆอะไรงี้ใช่ปะนั่นแหละคุณเฉาก๊วยสวัสดีครับยินดีต้อนรับคิดถึงทุกคนอ่ะฉันก็รอเธอที่ท่าไหนนะท่าน้ำม่วงเธอได้มาโผล่ปากน้ำแดง ไม่ก็ไอ้นั่นไงท่าน้ำม่วงคืออะไรวะเอาผมทรงอะไรดีวะผมทรงนี้มันก็น่ารักก็ดูดิไอเต้าเด็กผมสั้นผมน่าจะสีน้ำตาลสีนี้ดีกว่าใช่เลยมีอะไรบ้างเนี่ยอุ๊ยตอนแรกเห็นเป็นนาฬิกาโอ้ยมันคือเป็นคิ้วเด้อข
ครม่วงใครม่วงอ่ะ ใครคิดถึงกันนะคะ ก็ช่วงนี้น่าจะกลับมาบ่อยนะ เดี๋ยวน่าจะกลับมาอยู่น้องค่ายแดงได้แหละเอาผมทรงอะไรดี เอาอันนี้ละกัน ดูน่ารักจุปูดี จุ๋มไม่เอาอะชอบให้มีนิดนึงนะอ๋ออันนี้มันเป็นบลัชปะโอ้ยมันคือเป็นโซคิ้วหลายเด้เอ้ยเหมือนลงมอดแล้วสีตามันน่ารักขึ้นปะเฮ้ยแกน่ารักอ่ะตามสูตรไม่ตาสีน้ำตาลก็น่ารักนะดีเลยถ้าน้ำมูกหมุนมากอันนี้มันหมุนไหมอะพี่แอนไม่หมุนปะในว่าลังเลระหว่างสีตาสองสีนะเอาสีนี้หรือสีนี้ดีหนึ่งหรือว่าสองดีอะให้เร็วหนึ่งก่อนอันนี้หนึ่งแต่มันสว่างมากเลยนะหนึ่งนี้สองสรุปถามไปกันแหละเลือก เลือกเองสภาพเอาคิ้วบากเอาคิ้วบากลืมแชร์ไลฟ์อีกแล้วลืมแชร์ไลฟ์ดีใช่แล้วพี่ปรับได้1,080อะค่ะหนูดูดีแล้วพี่ดีแล้วโอ้ my god ดีงามพระราม8ดีงามตามทองเรื่องดีที่สุดดีมากปังบง เอาจริงวันนี้เป็นไรไม่รู้เจ็บคอมากเดี๋ยวขอกเดี๋ยวแขกกันอะอยู่ท่าน้ำม่วงปรับต่ำสุดยังติ้ว เหมือนทวิชมันกินเน็ตวะเอ้ยมดกระโปรงสั้นคือเป็นน่ารักสุด That was... I'm eager to get to Hogsmeade. It was wonderful. I believe I'm really going... I am indeed a student, but I could very... A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. ดูหน้าดิ I'm eager to get to Hogsmeade. That was quite... I am indeed a student, but I could very well be able to help you. It was wonderful. I'm eager to get to Hogsmeade. That was quite something. I am indeed a student, but I could very well be able to help เอา you. ชื่ออะไรดีนะเป็นวิชหรือวิชาดีวะจำจีมะเขือเปาะแปะมาแล้วตรงนี้เดี๋ยวผมตรงนี้มันดีแล้วเหรอวะแป๊บนึงค่ะมันมีทรงที่เราชอบมันมีเดี๋ยวนะวันนี้ไม่น่าเสร็จจริงเลือกทรงผมเป็นเด็กปลาไปครึ่งชั่วโมง
อันนี้มันดูเรียบไปนิดนึงจริงอันนี้ก็แอบน่ารักนะผมหนูไม่ขาวแล้วเบ๋ออุ้ยจริงๆอะหนูอยากใช้ผมขาวพี่แต่แบบหนูรู้สึกว่าอันนี้ใช้ผมขาวแล้วมันแบบมันเอะอะมันวอเอะอะอะไรน่าจะทรงผมสั้นแหละน่ารักเอ้ยดูเด็กมากแต่อันนี้มันก็ดูดีนะเดี๋ยวลองผมขาวดิเนี่ยจำได้ว่าเนี่ยปรับผมขาวอันนี้มันไม่ค่อยสวยอ่ะเนี่ยผมขาวในนี้มันไม่ค่อยสวยอ่ะมันไม่ถูกใจอ่ะผมส้มปะล่ะเฮ้ยนี่สีนี้น่ารักอยู่นะเนี่ยอยากทำผมสีเนี้ยสีแบบลูน่าก็ได้นะเข้ากับหนูลูน่าพี่แอนลูน่าไหนลูน่าเดียวที่หนูรู้ถึงตอนนี้คือลูน่าที่เป็นแมวของไอ้นั่นอะเซรามูนอะเฮ้ยแมวเซรามูนชื่ออะไรวะ ใช่แมวเซเลอร์มูนสีแบบลูน่าสีนี้เหรอชอบสีชอบสีนี้ชอบสีนี้รู้สึกแบบถูกแต่ผมส้มอ่ะชมพูหนึ่งลูน่าเลิฟกูดหรือเปล่าลูน่าเลิฟกูดอ้าวชิบหายแล้วทุกคนคุยเรื่องอะไรกันอะแป๊บนึง อ๋อลูน่าเหรออ๋อโอเคนึกออกแต่แต่ผมสีแบบสีมันอ่อนมากเลยนะดูดิสีผมลูน่าได้เลยอย่างเงี้ยโหสีมันอ่อนมากเลยนะทุกคนทำไมมีความรู้สึกเหมือนใช้ผมทรงนี้แล้วหน้ามันเรียวกว่าสีนี้ก็น่ารักดีนะแต่ผมมันสีอ่อนขอใช้อันนี้แล้วกันรู้สึกว่าชอบทรงนี้สุดแล้วตั้งแต่จิ้มมา It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. ลองมันเสาแว่นหน่อยดิ ไม่ผ่านวะ ว่าไงผ่านหวัดดีดีเจจริงๆเนี่ยทำแบบเนี่ยทำแบบทดสอบได้บ้านซิลิคลินเว้ยแต่ว่าจริงๆอ่ะอยากอยู่บ้านเลยเป็นคอคือชอบซิลิคลินนะแต่ว่าแบบอยากถ้าพูดถึงแบบเล่นฮอกวอตส์อะไรเงี้ยเล่นฮอกวอตส์เลกาซี่คืออยากอยู่บ้านเลยเป็นคอเว้ยจริงๆก็เลือกได้แหละน่าจะผมตรงนี้แหละแต่สีเนี่ยพอสีชมพูแล้วสีนี้แล้วกันสีน้ำตาลรู้สึกชอบมากเลยมันสีช็อกโกแลตอ่ะดูหวานๆดิ แต่งหน้าครึ่งชาติยังไม่เสร็จเลยค่ะอันนี้มันก็ดูช้ำๆนิดนึงนะ
เอาอย่างนี้แล้วกันเอ้ยแต่ไม่ได้อะเราไม่อยากละทิ้งความแบบอ่อนๆนี้ก็น่ารักดีนะนี่อะไรอะอ๋อไม่ก็เป็นแผลไม่เอาเราขายสวย ช่วงนี้พี่กลับมาตามดูรีซอร์พอนางไปอยู่วัดหลักแล้วรู้แล้วไม่คุ้นโอ้เนี่ยไม่ได้ตามสตอรี่ใครเลยแบบไม่ได้ตามสตอรี่ใครเลยแต่ว่าอันนี้มาแจ้งนิดนึงว่าออกช่างแล้วนะจ่ายไปตามค่าปรับที่ต้องจ่ายอะไรอย่างนี้เพราะว่าเหมือนแบบว่าค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของว่าแบบมันมีการปรับเปลี่ยนตารางเวลามันเกิดขึ้นก็เลยทำให้ในไม่สามารถที่จะอยู่ช่างต่อได้แล้วอะไรอย่างนี้น้องวิเนมสวัสดีครับคอมเมนต์มาว่าแม่มดน้อยอะแม่มดน้อยแม่มดน้อยหน้าใส หน้าใสใช่เฮ้ยเนมอยากรู้ว่าถ้าเปลี่ยนเป็นหน้าอื่นมันไม่น่าขึ้นเพราะเนมลงเพิ่งไปลงมดมาแล้วคือมดน่ารักมากลงไปกี่ตัววะลงเมคอัพแล้วก็ลงกระโปรงแล้วก็ลงหน้าซึ่งแบบโอ้ my god เข้ามาอีกทีแบบน่ารักดีเลยพี่จะได้ MC 100% จัดไปพี่ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะได้หวนคืนวงการโรลเพลย์ไหมแต่แบบก็รู้สึกคิดถึงนะแต่เวลามันไม่มีอ่ะเอาจริงทุกวันนี้ทำงานมหาลัยก็จะตายแล้วชื่ออะไรดีนะแค่นาทีเลยแหละนามสกุลลินตอนแรกใช้การิต้าหรือใช้สีผมอื่นเลยวะลองดูดิน้ำตาลเฉดอันนี้ไม่ล่ะคนละครึ่ง คนละครึ่งผสมกันคนละครึ่งแต่มันไอ้นั่นไปปะวะใครบอกแต่งหน้านานไม่มีผมนาน เลือกสีผมนานสีผมมัลฟอยเลยเมื่อกี้เอาสีนี้ละกันได้ปะวะเนี่ยวันนี้ไม่จบหรอกตัดใจเอาอันนี้แหละตอนนี้ XD ยูบรีซอนนำไปอยู่แก๊งอาเทนาถ้าเกิดว่าเห็นขึ้นใน YouTube อะไรเงี้ยเนี่ยก็เห็นอยู่นะเนี่ยไม่ได้คุยกับซอเท่าไหร่เลยที่คุยช่วงนี้แบบแต่ก็ไม่ได้คุยเยอะนะก็คุยกับพี่บิ๊กมากกว่าอะไรเงี้ยใน IG แต่ก็แบบได้ยินข่าวมาอยู่อะไรเงี้ย A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. อันนี้เวลา22:30แล้วนะคะกระโปรงสั้นคือเกาหลีเกาใจเวอร์ฮัลโหล It appears we are almost ready to depart. บอกไปก่อน It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me during the term begin. เอาเสียงให้เดี๋ยวหูแตก Oh, Eleazar! George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatregoers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. ชอบสำเนียงอะ Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old Right. pile of rocks. just a second ตอนนี้ป้าก็ไม่ได้ดูที่แต่ตามแค่ดูละครแล้วล่ะตอนนี้ป้าไม่ไลฟ์แล้วหรอ
แล้วเนมเรียกป้าตามทำไมวะอุ้ยทำวันแล้วเจ้าเซ็ตหย่อเราอะเฮ้ยไม่ได้มันไม่ดีสับมันไม่ดีเนมจะใช้สับมันไม่ดีอยู่ในจุดที่ไลฟ์อยู่แต่ต้องส่งร้านรีเซ็ตให้เพื่อนJust barely. And who is your traveling companion? A new student. ป้าไลฟ์แต่พี่ไม่ได้ใจกว้างดูทุกคน Yes, นะ sir. หนู I'm starting school as a โอ้ fifth year. แต่พี่ไม่ได้ว่างไม่ใช่ใจกว้างอะไรวะใจกว้างมาจาก It ไหน is วะอะไรวะอะไรวะ indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. สอน Nor ที่ have ย้อนดู I. เอา Of course, as Boy, the and other if you fifth made it years up would have been about honing you, their then- magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably มีความแบบ intuitive and เอ้ย gifted ว่าไป wizard. ว่าไป Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Have you seen this? ถ้าเราเจอ Professor Fix in แบบ in situation ที่เขาน่าจะแบบยัง I มีความแบบ have. เพิ่มคาแรคเตอร์ความหลง Opinions เลย differ มี as ความ to รู้สึก how อันแน่ great นอ a น threat น้อง Ranrock really is. อันแน่นอนน้อง Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, โอ้ย alerted พี่แอน me to ไหว his ก็ activities หนูอยาก months กด ago. พี่แอนมากสักกดแบบกด2,000 รอบ How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly to keep it safe. presumably from อุ้ Ranrock. ยอุ้ย I cannot อุ้ open ย it. คุณลูก Whatever ชิ้น magic protects this is powerful indeed. It Look, looks she got a like hat. goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Nor do I. nor do I Merlin's beard. ภาษาอังกฤษวรรณคำ How did you รู้สึกว่าคำว่า neither ก็ใช้ได้ปะโอ้ยมัน The key! Give me your hand! อ้าวตัดภาพมาเป็นขนมมังกรซะแล้วฮะขนมมังกรคืออะไรนะแล้วมันก็เกือบโดนมังกรสวมจริงรู้เลย You're hurt. แม่หนูดูคู่ Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. โอ้โหเก้าอี้แม่งก็ต่ำจังวะตกเอาเลยแล้วเนี่ยขึ้นมาไอ้ชายกระโปรงบักนะทุกคนกระโปรงบัก Oh, George. I ไม่ can't เป็นไร believe ให้ it. ไปมันน่ารัก What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? กา A typical dragon would never. never Professor? Sir,
Where are we? I'm not sure. ไปละโอเค But that แบบ key นี้ you นะคะ discovered was clearly a portkey. Portkey. An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. I'm feeling better, sir. If you'd like to look around a bit. I would. But stay close. We've no idea who created this portkey. Or why. เฮ้ย มาแล้วอันจริงเน็บเล่นไปนิดเดียวเองทุกคนก่อนอันนี้ คิ้วหนูโดนไม้แดงตีบัลลูกพี่เพิ่งสังเกต ใช่พี่ใช่ How far did that portkey take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. Do you The think... portkey was meant to lead us there. I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. เหมือนเราเลือกได้เนอะเราไม่น่าจะเลือกได้เท่าไหร่ศาสตราจารย์เขาฟีลแบบ Mind your เอ้ step. ยถ้าเกิดว่า Where มัน do ไม่ you suppose your wife got the portkey that brought Yeah, us here? A good หาอะไรจับ question. ไทยไม่ออก Miriam spent years searching for evidence of a long Even forgotten Boxu form don't of mind ancient it. magic. ใช่ Ancient magic. Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. นำแล้วนะ But sir, why was your มันมี wife ซับไทย searching ไหม for จริงๆมัน evidence มี of ครับผม lost เดี๋ยวเน็บ magic? ลงให้ตอน Miriam แต่ wanted ว่า to มันแปลไม่ค่อย understand ดี why เท่าไหร่ such ก็เลยแบบ powerful magic disappeared มัน from the มัน wizarding แปล world. คำว่าเหมือนแบบเป็น Spoke of ค the good it could do. ำคำอุ But ทานหรือ magic ว่า is no คำแบบที่ different เขา than ใช้ any power. ใช้พูดแบบประมาณว่าแบบ What really matters ถ้า is the one ถ้า who ให้ชัด wields ก็คือ it. คำว่าแบบอุ้ยหรือคำว่าแต่ตัดเทนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาแปลเป็นระเบิดแบบ Is that ice? what It's not cold enough here. เนมก็เลยแบบว่า It appears to be a sort เอ of อไม่อยากลง enchantment. ก็เลย Someone wanted to แต่ block ว่า this ตัวเกม path. อ่ะไม่มีซับไท Let's ย see นะคะ some of แต่ว่า that มีมอด one ที่เป็น work ซั you บ were ไทย practicing. Focus on the center. วัยรุ่นตอบแชทเป็นเหตุไงตรงนี้ Excellent. Use your camera to show the active watch. Target. ลื่น ใช่ระเบิดถูก That was a bit rougher than มัน I'd แปลแบบ expected. มันแปลไม่ค่อยดีอ่ะว้าเราเฟี้ยวอ่ะ Your one work's improving with every cast. Thank you, sir. มันอยู่ดีๆศาสตราจารย์ก็เดินแบบสโลโมชั่น Ah, up there. อุ้ยปีนพร้อมกันด้วย เฮ้ย เราจำได้ เราจำได้ ไม่น่ามีอะไรละ เดี๋ยว We're ลองลง close มาเล่นดูนะคะ now. ว่า It's มัน just ahead. มันแย่ขนาดนั้นได้ไหม ถ้าเกิดไม่ได้แย่ขนาดนี้ก็เดี๋ยวจะไม่ลงให้เพราะว่าแบบอีนี่ยอมรับไม่มีความสามารถในการที่จะแปลให้ได้ขนาดนั้นบางทีก็แบบอ่านมาประโยคก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรแต่แบบว่าโอเคโดยรวมมันก็ยังพอแบบ Reparo! เป็นพักโตโอ้ยนี่ตะโกนอะไรแบบนี้เลยนะ
TikTok มากไปในสโลบ่อย จริง โอ้ย Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of ใคร place. ที่เป็น motion sickness ระวังเรื่องการหมุนมุมกล้องหรือว่าอะไรนิดก็ดีนะคะเพราะเนี่ยรู้สึกว่าอันนี้มันก็นิดนึงเหมือนกัน The minimap shows your surrounding with you Professor, it's a mural of some kind. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. จำได้มันมี Professor, this statue. This may have been his home. สงสัยอาจารย์ดู TikTok มากไปจริงๆ อุ๊ย ต้นแบมบู That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? What's this? เดี๋ยว Professor Fig! เดี๋ยวขอเดินก่อน เดี๋ยวศาสตราจารย์อย่าเพิ่งมาแป๊บนึงลืมเอ็มจำได้มันมีอีกนะ มีสิ่งที่เรียกว่าความโลภอยู่แถวนี้เดี๋ยวนะอ้าวไม่มีหรอจำผิดหรอเอ้าไม่เป็นไรไม่ผ่านโอเวลเสียวดีมาแค่นี้สบายจริงๆผ่าน2 เกมแต่มาได้นี่แบบดูอันไหนก็ได้แล้วมาต่อสตอรี่แล้วจัน How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? อ้าว I don't see ไม่มี anything. เซนส์ไม่มีอย่างเลย There's that glow again, like the glow on the portkey container. จะไม่มีเซนส์ไม่มีอย่างเลย What in Merlin's name? Godric's heart. Where are we? I don't believe it. นี่ไง จงเป็นคนโลภ Wake the Hello? Goblin หวังว่ากระโปรงจะไม่เปิด แม่หนูอย่าบูบ้ากไป It can't be. Just a moment. Ooh. ชุดหนูฮอกวอตส์สาขาเกาหลีหรือเปล่าลูกชายพี่สาขาเกาหลีค่ะไม่ใช่สกอตแลนด์เนาะ ขออนุญาต Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Welcome to King Clat Vault number 12, I presume. ทำข่าวเดา I'm not sure about The that key? Your wife's portkey. Oh, yes, of course. กุญแจเมียลุงอะค่ะ This way, then. Stay close. นี่ใช่ธนาคารกิงก่อนหรือเปล่า After you. Yup it is สวัสดีค่ะได้เข้ามาด้วยนะคะ Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. เก็บมือเก็บเท้าพอดีถ้าไม่อยากเสียไป How many vaults are there in Gringotts? Hundreds. In fact, you'll
You'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the อย่า newest. หันเลย Are private entrances to the bank อย่าหันเลย common เวียน at หัววะ Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. You'll want to take a อยาก breath. นั่ง A what? That waterfall washes away all ใคร enchantments. พกโทรศัพ It's ท์ a ไม่น่ารอ security ด measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. โอ้ my god กินก่อน100 กว่าปีที่เรามีพนักงานคนเดียว อันเนี้ยเน็บออกตัวเลยนะไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องแบบว่าเรื่องของโลกของ JK ว่าในขนาดนั้นแต่กระโปรงปะ Momentous ว่า day. เบียร์ใครตัวสูงนะหล่อฟาดหน้าตุ๋ย On your way. ใครตัวยาวๆที่แบบจบอ่ะเฮ้ยลุงกอบเล่นทำไมมีสายน้ำแดงอ่ะเมื่อกี้ทุกคนน่าจะเห็นนะลุงกอบเล่นมีสายน้ำแดง Professor, the armband the guard was wearing was glowing. กาง Like the ใส่ glow สาย you น้ำแด saw ง in the ค่ะ porky container. No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. ไม่ได้ยินได้ไงว่ามันคุยกัน Watches over ตรงกลางเลยนะ the เว้ย section of the หู bank. ก็ใหญ่ฮัลโหล Rare anyone goes there anymore. Here we are. ถึงแล้วล่ะครับ อ้าว When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12 until today. รู้สึกเป็น อ้าวโหกำลังจะโลภเลยโอ้เกมตามทันหนังทันยาทันหนังเกมจะกระทั่งดราม่าเจเค็ม Vault 12. Thank you for ไม่ your ได้ตาม help. หรอกนะรู้สึกว่าโอเคตามที่ผลงานมันก็ดีอะไรเงี้ยแบบผลงานเขาดีเรา appreciate ผลงานเขาแต่ว่าเรื่องของความคิดที่แบบว่าไม่ support trans หรือว่าอะไรเงี้ยอาจจะแล้วแต่คนคิดแต่ส่วนตัวเน็บ What do you suppose เน็บ we เป็น should คน be ยอมรับ looking for? เพศที่ I'm 3 not ที่ sure. 4ที่5ที่6 Sir, คน I เพราะว่า wonder if you The might- instructions for Vault 12 indicate Hey, that I am to somebody grant killed access to the Leon Kong, Hogwarts key and then close the door. เรื่อง Wait. คุณค่าของคนเนี่ยไม่ได้กำหนดที่เพศไม่ได้กำหนดที่เพศไม่ได้กำหนดที่ฐานะฉะนั้นก็ Professor, That was ไม่ certainly จำเป็นที่จะต้อง unexpected. ไปตั้งเหยียดอะไรกันเลย Let me think. There must be something here. Revelio, perhaps. Revelio. Yes, Revelio. a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus. จำได้ว่าตอนแรกเนี่ยเล่นแล้วอีแดงๆมันตามทันฮยาสกิลใหม่ Revelio. There, I saw something. Move a bit แล้ว closer หนูก็ and คงไม่ try ได้เก็บ again. กล่องนะเสียใจอะหาแม่โอ้กล่องหนู A door. Well, that's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw in the portkey container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. ไป Lumos! นี่เสียงเบา This ไหม is ทุก no คน ordinary vault. มี I someone check suspect we me will need to earn our way out of tell here. me that What do you sound mean เบามาก earn เล our ย way out? Do you think this is some sort of test? I do. เสียง But เก to ม what เบา end เลย I นะ can't say. แล้วเพิ่มเสียงเกม Stay close.
There will be no Tuang hutang, disapparating hutang. if things go poorly. Not out of Gringotts. สอบไม่ได้ต่างที่ไหนเสียงแก้มปกติแต่เสียงหนูเบาโอเคได้ค่ะขยับขาใหม่มันนี่สวย I see something up ahead. What is it? That glow again, but on the floor. ขออนุญาตปรับขาใหม่แป๊บนึงนะทุกคนเสียงได้ดังขึ้นเน็บกลัวแบบเน็บกลัวเน็บแหกปากไปแล้วเสียงแบบเสียงมันบึ้มอ่ะโอเคโปรเฟสเซอร์ฟิกยืนแบบอีกนานไหม Lumos! What happened? When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You seem to have caused the floor to change. That statue. What statue? รูปปั้นไหน I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. Revelia. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. คาถาใหม่สวยอยู่แล้วลูก Generate automatic insurance spells คาถาไฟฉาย Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. บึมบัมซัมเบ้อ่ะ Look out! Accio! Dispesto! Levioso! Deposo! Deposo! โอ๊ยกดไม่ทันไม่มีรอบสองทำเป็นก่อนเกมสอน Confringo! Exposo! Confringo! Lumos! Stay close! อาจารย์แบบหายเว้ยไปกับฝุ่น Professor? Professor Fig? Professor, where are you? This isn't good. Where am I supposed to go? What's happening? The wisps of magic seem to be leading me somewhere. Oh, that's where they're leading me. That glow again. เหมือนเล่นเหมือนรีบอะเล่นเหมือนรีบอะตอน Lumos. Revelia. I suppose I'm on my own this time. ไม่ได้เรื่องโลภต้องมา Lumos. It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. ไม่มีรอบสองไม่มี
แล้วแต่ว่าน่าจะกดไม่แรงพอคีย์บอร์ดไม่รับรู้ถึงการกดของเราขอบคุณดาวเนี่ย100 บาทจากคุณแอนด้วยนะครับไหนๆหนูก็กลับบ้านโอ้ยกอดกลับบ้านแดงกลับบ้านแดงขอบคุณมากนะคะฟุ้งมากมีกล่อง2 กล่อง อย่างแรกที่ทำเวลาเข้าพื้นที่ใหม่ ไม่ใช่การเช็คหน้าต่างแต่อย่างใดแต่เป็นการเช็คกล่องมีกล่องไหมนะห้องว่าสาขาเกาหลีนะ There you are. How did you? What is this place? I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere basin. That is a pensive for viewing memories. I wonder.เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนชื่อสตรีมเลยว่ะ อยากเปลี่ยนชื่อสตรีมอ่ะอยากเปลี่ยนชื่อสตรีมของฮอกวอตส์สาขาเกาหลีอะไรเงี้ยถ้าใครสังเกตดีๆนะคะบุคคลคนนี้คือคนที่อยู่ตรงรูปปั้นที่พอร์ตขี่พาไปตรงรูมที่เป็นปราสาทที่วาร์ปมาคือthe statue เป็นรูปคุณลุงท่านหนึ่งแก้มน้องน่าหยิกจังน้องมีแก้ม I wonder if the path we've created may be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. หมายถึงหนูนะลูกแล้วพี่แอนนั่งดูหน้าหนูตอนไหนวะ That's what you're seeing. The glow that surrounded them. แก้มตรงนี้ Yes, นะ sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. trace The magic that Miriam had the word mean always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were... It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. I was right. Ranrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Raggum's Vault. And why are you here? No need for that. Just
Give me whatever it is you found Festival here, and we can Reclam let นี่คือยาวนาน bygones แบบ be Festival bygones. Grape หรือเปล่า or really I guess I Sir? answer. They have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have one. I have no patience for traitors. Now, where were we? I'm not giving you anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful.แก้มตัวละครเรามันน่ากินจริง Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Where are we? It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to.ๆแต่ละการต้องบูทลมไม่ฉันโดนชี้หัวแต่ละการต้องบูทลมไม่เมื่อกี้แต่ละการต้องให้ด้านต้องบูทคนเพราะว่าเน็ตคือหน้ามันเยอะกดอยู่นะอะไรเก่งดังเบาๆบอกนะกรอบมันเกะกะไหมทุกคนเกะกะปะวะกรอบมันเกะกะเราขยับออกรู้สึกเหมือนกรอบมันเกะกะกรอบออกนิดนึง Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems more appropriate. โอ้โหสาขาเกาหลี I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. สาขาเกาหลี They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony?
Phineas, Nigellus, Black. นามสกุล Black นี่คือแบบ Prepare yourself to meet the headmaster. หนูว่าไม่ปามพี่เลยพี่ก็เอาไฟเองแบบไม่ Fig! เราจะไม่ Nice of เรา you จะ to ไม่ห้าม join us. คอนเทนต์ใครทั้งนั้น The เราพร้อม sorting สนับสนุน ceremony เราเป็นคนชอบ is สนับสนุน over. คนไง There were complications. Complications? It seems the goblin problem Enough! has... Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. เก่งเลย หลังเช็ I'll ค be in touch. เดินแบบเดินขาถ่างมาก Professor Weasley, we've one more to be sorted. เล่นเหลือหนึ่งคนให้ Welcome. ภาษา You're just in time. Have a seat. Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? แก่กว่าคนเมื่อกี้หน่อย You นึง come here with preferences and preconceptions, certain expectations. ขออนุญาตเป็นเด็กเรียน I'm looking forward to meeting my professors and learning all I can at Hogwarts. Indeed. ตอนนี้เราเปลี่ยนค่าสา Hogwarts ขาเกา has หลี much to offer a dedicated student. And what you learn in class will prepare you for challenges outside the classroom as well. Interesting. You've recently learned that you possess a rare ability. I detect a growing sense of ambition, an eagerness for power. Perhaps you belong in Slytherin. ว้าอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าสำหรับใครที่ไม่เคยดูเกมนี้เนาะก็มันจะมีแบบทดสอบในเป็นตัวเว็บของเกมเลยแหละว่าให้ทำนะคะนี่ทำได้เป็นซิลิทลีนมานะ แต่ในความเป็นจริงมันก็เลือกได้ฉะนั้นทุกคนนะเราโหวตกันดีกว่าว่าคือในว่าเราในใจว่าจะอยู่ซิลิทลีนหรือว่าที่เราได้มาหรือเราจะไปอยู่เลเวนคลอดีเพราะว่าความจริงฉันไม่เคยเป็นคลอไปแก เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยมันเลือกบ้านได้นะคะทุกคนแต่ว่าเราได้นี้มาเราไม่พอใจกับสิ่งที่ได้นี่ก็คือแบบว่าเราก็สามารถที่จะเลือกบ้านได้นะคะ No one's current ambitions and hunger of power หิวกระหายพลังนะคะ include for intelligence มันดูนั่นดิ loyalty and hard work สายทำงานหนัก สายบ้างานปะเนี่ย very อันนี้แปลว่ากล้าหาญหรือเปล่าไม่แน่ใจบ้านฟ้าบ้านเขียวอะทุกคนกดบ้านฟ้ากด1บ้านเขียวกด2 อยู่บ้านไหนดีวะ คือเนว่าทำมาได้ซิริทรินนะคะนี่บอกก่อนอยากให้พี่เลือกกิฟฟินดอร์ ไม่เนเปลนี่กิฟฟินดอร์ ไม่คือไม่ใช่ไม่ชอบกิฟฟินดอร์แต่ว่าเนมรู้สึกว่าเนมเป็นคนชอบสีแดงก็จริงแต่ว่ารู้สึกกิฟฟินดอร์มันดูเป็นบ้านหลักอะแบบไม่รู้ดิเนมถามแม่ดิไหม 1 กดเลเวนคอ2 กดซิลิทรินชอบลูน่าแบบมักเขียวตอนนี้ฟ้า1นะคะเขียว เอ้ยแต่บ้านฟ้า2 เสียงนะบ้านฟ้า2 เสียงนะใครดูอีกคนนึงอยากแปะกันเข้ามาไหมคะนี่แปะ3 คนแล้วนะโจทย์3
2 1บันฟ้านะทุกคนบันฟ้านะ And you've a ready mind, quick to learn. กดแล้วนะกดแล้วกดไปแล้ว กดไปแล้ว You belong in Ravenclaw. บ้านฟ้าที่เสียงเนี่ยบ้านฟ้าไหลเสียง Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. คือจากที่เนมเล่นมาตอนไปอยู่บ้านเขียวเนมมีความรู้สึกเหมือนนักเรียนในบ้านเขียวค่อนข้างที่จะมีความรู้ที่จะค่อนข้างข่มกันฟีลแบบมีความจะมีนักเรียนคนหนึ่งคุยในแบบใน situation ที่คล้ายๆแบบว่าเอ้ยแกแล้วก็ฉันอยู่ตรงนั้นตอนนี้แกโดน Professor มังกร Weasley, แบบ attack would you be so kind as to show our แก new ก็คง student to their ไม่ common หมอ room? ซอไม่ส่งมาขนาดนี้อะไรเงี้ย What the fuck As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. เนมไม่เคยเห็นทางเข้าของบ้านเลเวนคลอว์เลยนะคะ It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. Might be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I am, Professor. This is the entrance to the Ravenclaw common room. You must solve a riddle to enter. I won't be of much help, I'm afraid. This sort of thing has always confounded me. Who lived longer? The ghost or the poltergeist? A ghost or a poltergeist? A non-being can never have been. Well done. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. ชุดบ้านฟ้ามันสวยว่ะเนี่ยรู้สึกชุดบ้านฟ้ากับบ้านแดงอะเนี่ยสวยสุดเลยในความรู้สึกนะอุ้ยน่ารักอะดูแบบดูไอ้เต้าสาวอะ Looks like everyone's gone. Better head to the common room. ว้ายน่ารัก Revelio. เดี๋ยวนะอีกคนนึงเวลาเขาจะไปนอนน้ำบนเขานอนยังไงวะปีนวะเนี่ยก็ฟักไม่มีบันไดขึ้นแล้วจะเอาถือว่ามันเป็นแค่นั้นวะไม่มันมีเตียงมันมีหมอนนะน่ะดูดิน่ารักว่ะโอ้ยน่ารักอ่ะดูเป็นบ้านแบบอู้กิดการ์ดเข้าไม่ได้เหรอ Wait for the right moment. โซนนี้เข้าไม่ได้หรอ I suppose some introductions are in order. One moment. Watch this. What is this? Someone threw a dung bomb. Let's get out. That wasn't quite the reaction I wanted. Oh well. What did you hope would happen? I suppose I hoped it would lighten the mood. Ravenclaws can be a bit on edge the first day of class. I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters, and you survived a rather harrowing trip here. I'm glad to be here, ready for classes to start. Good.
Glad to hear it. Truly, there's no reason to be nervous. Most professors are firm but fair. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a tossed dung bomb, and I'm still here. Wait, did you say most professors are firm but fair? Ha! I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to push their limits. I should wander off before someone traces that dung bomb back to me. Nice meeting you. You too, Everett. อยู่ไปคว้างแต่คนอื่นแล้วอยู่ อะไรวะอยู่เลยนะเนี่ยไอ้บ้านฟ้าเขาดูแบบเขาดูไฮคลาสกันอะทำไมเขาดูไฮคลาสกันบ้านเขียวได้แบบRevelio. เอ้ยสวยอ่ะแต่บ้านฟ้าสวยมากWith the help of house, I แกน่ารักอ่ะบ้านฟ้าน่ารักอ่ะส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าสังคมบ้านฟ้าอาจจะนิดนึงแต่ว่าสังคมบ้านเขียวก็เป็นสภาพแต่เว้ยI want him to be in the perfect place, a place he'll be happy with, but I can't seem to find it. Great golden gobstones! I want him to thrive here. Golden gobstones? My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants, as you can see. Pleased to meet you. I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha. Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is. Looks like someone's been studying up on their potion making. Actually, Professor Fig told me about Wiggenweld potion. Of course. I heard you were studying with him before term. He's an enigma, Fig. Teaches about theory, yet seems to know a lot about practical magic. Professor Fig does know a great deal about different forms of magic. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. นะบ้านเขียวสวยนะแต่ให้ความรู้สึกแต่ใครคือเนฟชอบบ้านเขียวอย่างหนึ่งคือมันเป็นบ่อแบบมันเหมือนมันมองไปแล้วมันเป็นใต้น้ำอะแค่นั้นเลย คนนี้ก็น่าจะมาจากสาขาเกาหลีเหมือนกันน่าจะจ้าน่าเกี่ยวกับ Miss Student Girl. Is it common practice for students to grow their own ingredients? Oh, yes. In fact, our herbology teacher, Professor Garlic, encourages it. And I don't think Professor Sharp, our potions master, cares where you get your ingredients as long as your brews are all perfect. It was nice to meet you, Samantha. Good luck with your Dittany. Thank you. And good luck to you too on your first day. รู้สึกเหมือนนิฟกำลังคุยกับเด็กเนิร์ดอยู่ จริงบ้านฟ้าโคตรเนิร์ดอะ That's just brilliant, Amit. Brilliant. มีหมึกยักษ์นะบ้านเขียวอะthat is not how that. Why, hello. Would you like to take a look? Can't see too much in the day. Well, except for stars like Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. I'm Amit. Pleasure to have you in Ravenclaw. Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like astronomy. Oh, yes. So much to be learned from the stars. Also, there's something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is incredibly knowledgeable. ตัวก่อนไม่ได้เหยียดหรืออะไรไม่นะเสน่ห์นะก็รู้สึกนะ I hope astronomy is on my schedule. It sounds interesting. I have good news for you. You are most definitely taking astronomy. It is required for all 5th years. You will be enthralled with the tower. Plus, a quality telescope can show you things you never dreamed of. I suppose I'll see you in class then. Yes. Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you.
Hey there, new Ravenclaw. Professor Weasley is looking for you just outside. You had best not keep her waiting. แต่ชอบพรมตรงเนี้ยของเลเวนคลอว์สวยๆ Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Oh, Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's เหมือนเป็นหนัง expected สือ of a เซิร์ฟ fifth เวอร์ year. จดอะไรไว้อา You จาร would ย์ be รู้หมด wise to take full advantage of this ไม่ต้องให้ดู exceptionally valuable resource. อาจารย์รับรู้ถึงการอัปเกรดของเรา Thank ห้ you, องเซิร์ฟเวอ Professor. ร์ขนาดพกพา What do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way. เขาครึ่งขากันทำไม The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. มีกินขนม I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. เหมือนอาจารย์แกกลัวเงียบอ่ะ Why don't you cast Revelio on this bust? Revelio. And see what details the field guide can provide.อ๋อ มันเหมือนกันตกใจ The Highlands Land เยอะจังวะ ตามเก็บ Start my first day จังหวะมีถุงมือไม่ใส่ไม่ใส่กันจริงใส่มันก็ได้แบบโอเคแล้ว Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. บันไดโคตรยาว วิ่งได้ไหมอาจารย์
มันช้าไปอ่ะว้า No time to waste. You've classes to attend. เดินถึงนะแกสิวิ13แล้วอยากโซนก่อนนะเอ้ยสวยอ่ะ Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Central Hall แต่ยังสิหนูรูปหนูอยากโซนน่ะ And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. Revelio. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Oop. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies.
It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? I did try to evade her questions, though I feel a little deceptive. That said, I'm fairly certain she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. ไปแล้วเดี๋ยวจำได้มันมีเฮ้ยกระเฮ้ยมีนี่อีกแล้วกุญแจอะไรอ่ะใช่ปะวะอันนี้อยู่ไหนอ่ะอันนี้เป็นนกฮูกหรือเปล่าใช่ไหมนก I ฮูก think there were duck's eggs as well. ใครนั่งแอกคนนี้นกฮูกใช่ไหม You can't ใช่ดิ imagine how inconvenient travel was before I invented blue powder. นกฮูกแต่ว่าในผาอีกอันไม่เจออ๋อนี่ไง I managed to conjure a hedgehog นกฮูกใช่อ้าวไม่มีงั้นแป๊บ Oh sorry Trouble in Professor Weasley's ล่อตาล่อใจจะเก็บไปได้เอ๊ะหรือว่าจะ
เขาต้องทำเป็นปัญหากันด้วยอะcousin was transfigured into a mouse by now. Transfiguration requires precision. จะได้วิ่งออกกำลังบ้านนี้เนิร์ดเกินโอเคเลยกำลังติงกิ้งว่ามันคือใช่ก็ไม่น่าใช่คนนี้ไม่เคยเล่นเนี่ยพวกแบบควิสที่เป็นควิสสิ่งไม่แน่ใจว่ามันมีหลักการคิดอะไรไม่ได้อันล่างเนี่ยลองลดสุ่มเลยละกันเป็นรูปอะไรไฮดราก็ไม่ใช่ว้ายยิงติดบนไม่ใช่แสดงอันล่างผิด I've learned enough.
จริงนี่ไม่รู้จริงแสดงว่าผิดแล้วเข้าระบบดาวสุ่มเพราะไม่รู้จริงอะไรวะแต่นะเมื่อกี้ข้างบนเป็นรูปยูนิคอร์นใช่ไหมเนฟจำเรื่องของซีรีส์ที่ลีนภาพแป๊บเดียวเองเราไม่ใช่ยูนิคอร์นเข้าเรียนสายแล้วตรงเนี้ยเอ้าแต่ฟักเดี๋ยวนะแมงมุมหมอ1 2 3 4 5 6อันแรกตอบแมงมุม1 2 3 4 5 6 7 8what the อะไรย่ะเดี๋ยวนะถ้าเกิดว่ามันตอบแมงมุมนี่มันแสดงว่าอันนั้นอ่ะมันไม่เลข8ก็เลข9ใช่ปะล่ะก็ไม่ใช่อยู่ดีเฮ้ยนี่ไม่รู้จริงทำไมมีความรู้สึกเหมือนของเลเวนคลอมันยากว่ะคือในทำซีรีส์ที่เล่นอะเดี๋ยวถ้าคิดแป๊บเดียวกดไปด้วยได้เลยอะ The fuck เดี๋ยวเราเข้าไปหาคำตอบกัน Revelio. จุดไปแล้วพี่กับยกขาแบบอ่ะThis cannot possibly be as difficult as it seems. Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. สมก็เป็นบ้านเลยเป็นคลอ Lumos. Do come and find me if you stumble. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. อันนี้ก่อนอันนี้เนมเล่นไปแล้วนะคะเราจะแบบว่า Most inspiring. This looks like the location from the painting. Let's get you back to your frame, little moth. อ้าวมันบอกเลยนะมันบอก I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame.
All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Meat, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The moth! I should have seen that. Is Lower Hogsfield still dealing with that moth? ตัวอะไรอ่ะโอ้ถ้าเกิดจะแบนนี่อันนี้ก็ต้องแบนนะแบนแค่นักเรียนไม่ยุติธรรมเลยเว้ยล็อกว่ะ Revelio. อะไรอ่ะมีแต่อะไรว่าคำถามเต็มไปหมดเลยนี่มีกล่องเราเปิดข้ามกำแพงไม่ได้เบอร์อุ้ยเนี่ย2 โลเต็มลำเนี่ยไปแล้วไปเรียนดีกว่าWhat do you mean you won't be coming home for the holidays? Darling Aunt Flamingo has come all the way from Thursday. Where? The journey. Because now you won't be getting any of her goose and gooseberry pie. I'm quite stern. She's actually a bit hard for when it comes to pie. Well, I can't say no to you then, can I?เล่นเหมือนเป็นคนเล่นทำเวลามันไม่ใช่ทางนี้เนี่ยขึ้นผิดทางหาพวกนี้ไม่เจอค่ะโรงเรียนใหญ่เกินRevelio. คือหมายความว่าแกยังมีชีวิตอยู่เหรอน่าจะมีแช่งไม่ได้หรอไม่เข้าเรียนแล้วนะสำหรับเขาบอกแล้วนะเฮ้ยเจ๊เดินถือไปกวาดเลยนะ ความรู้สึกเหมือนยังผิดทางแบบไม่หยุดไม่หย่อนจริงข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วเนี่ย
มันต้องทางนี้Professor Ronan tends to finish the lesson. Some of us don't necessarily want him to get back to the All the lesson. hamlets near the coast. Revelio. Ever so picturesque. Thought a boy was trying to lie to me the other day. Offered to carry my books, he did. Oh. Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Oh my god. Accio! That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. ไปแล้วจ้าโอ้เที่ยงคืนแล้วนะเนี่ย I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest students start us off? Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last. That's it! Now, think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. Splendid! Excellent control there.
good. Points to Ravenclaw. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. ชอบเสียง You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Watch this. There we go. Very good. That is how it's done. Brilliant. Here we go. ว้าวดีไม่ตก Phew. ว้าวเกือบแล้ว A perfect score. Remarkable. Let us make this a bit more interesting, shall we? I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Let us see this. There we go. Splendid! Watch this. Yes! Not exactly your typical lesson, is it? Not that I mind. Well done. Here we go. Phew. Don't lose your composure. Very good, both of you. Well done. ตอนแรกกะจะเป็นเข้ามุมตรงกลางหรือเปล่า Class is dismissed. Gather your things on the way out. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country.
Is Wagadu a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. You can cast spells without a wand? Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can use A word, if you would. If you're so inclined. Revelio. Well, you'd be using it on clothing, to be precise, Sebastian. After my brother learned the summoning charm, it was constant Accio this, Accio that, cutlery flying everywhere. Quite unsafe, really. ไง You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. วัยรุ่นติวสาร Hello. How was your first day coming along? Hello, Samantha. Nice to see you again. I wondered how your first day was going. You certainly seem to hold your own in charms. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. ฝุ่นเฉียวใช่ไปวิชาศาสตร์มืดวิ่งเบบี้วิ่งจะรีบเดี๋ยวเรียนแล้วมีไฟRevelio. เฮ้ยนี่ไม่ได้เก็บไอ้กระดาษเลยอะแต่อันหาแล้วก็เก็บแล้วกันลูก Handy resource indeed, your field guide. เฮ้ยแต่เพิ่งรู้ว่าน้องเรียนซิลิชลินอยู่ตรงนี้กันเยอะมันแบบมันต้องมีกุญแจมาเปิดไม่ก็น่าจะใช้คาถาที่เฮอร์ไมโอนี่ใช้
good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Levioso. Now, let's try something a little larger. Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. Good. Well done. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. This can't be your first duel. Let's just say I look like I do enjoy a lively duel. All my students once again. Try to anticipate your opponent's next move. Not bad for a beginner. You give as good as you get. Oh. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel.
In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Oh, สับยากจัง Google Translate will help me all the time. Entry. อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นใช่ป่ะใช่ที่คิดไหม Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Oh my god. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. Huh. Always thought Leviosa was for first years. Not anymore. Off on another adventure, are we? Revelio. ว้ามีกล่องข้างล่าง เราต้องอย่ารอช้า เฮ้ย อยู่ข้างล่างเดี๋ยวเว้ยนี่ไง Revelio. เปิดไม่ได้ก่อนเปิดแล้วใครเนี่ยโหดูแลสตรี Awful when they ask you a question now, isn't it? Grubby little faces. I'll just die. If Hogwarts survives the reign of this headmaster, I think we should have a moon calf in charge. If someone gets struck by a Revelio. What are you up to now? Meow. มีเสียงเธอด้วย
What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor? Indeed I do, and an exceedingly useful one at that, the mending charm Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. I'll start on the task right away, Professor. Revelio.
This is the right area. I wonder where the flying page is. Got it. Revelio. Lumos. Levioso. ยืนงงเฮ้ยกระตุก A flying page must be around here somewhere. In trouble, are we? Been up to no good. Brilliant. จะบอกให้น้องกระตุกมากเลย I trust the preliminary. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. สู้ๆนะครับขอ Remember, กา your wand ข้อไหน is ที่ a แบบ conduit of your กา magic. มัวไปคือขอให้ตรงข้อถูกอย่าไปหลบข้อแบบอย่าหลบข้อถูกแล้วก็ขอให้หนังสือที่อ่านไปเตรียมตัวเลยที่เตรียมตัวไว้ก็ขอให้มันผลมันก็ออกมาดีละกันนะอ่านอะไรไปก็แบบตรงนั้นสู้ๆนะครับ สวัสดีค่ะคุณเฉาก๊วย That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. ยังไม่พอจากตรงนี้ก่อนมันกระตุกมากอะไม่ไหวเลย มี ability สุด เมื่อกี้เขาหยอกกันเหรอ Revelio. My interest in herbology stems solely from my desire to excel in potions. If you can't brew with it, don't grow it, I say. I can't.
Well, fancy meeting you. Revelio. Voilà, ไปซ้ายค่อยกลางมันตอนนั้นเหมือนได้พามันคอมาไหมโอ้ยน่ารักสีน่ารักจังใส่ละกันเป่าชุดคลุมไม่ออกข้างนอกคุณไม่เอาไม่ได้ คอนเซปต์ขายสวยหยุดได้เห็นว่ามีการไลฟ์กระตุกเกิดขึ้น Hello, Sebastian. Ah, my new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides, then. Hogsmeade's a charming little place, self-contained too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? I was glad Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Thank you, by the way. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. Perhaps you can ask her apologies. Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention record. Spend a lot of time in detention, do you? Just enough to keep me well-rounded. Speaking of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to convince old Scribner that I had somewhere to be. So how did you manage to get on the librarian's bad side? Well, I suspect it's a matter of differing opinions. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. Oh, just one moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. เนี่ยมันยับเก็บไปเด็กง่วงเริ่มง่วงเฮ้ยอะไรอ่ะ
Moonstone อ๋อ Merlin's beard from the Forbidden Forest. Look. What's going on? See for yourself. Quite a sight, isn't it? You certainly don't see that every day. ตนฮะแล้วสีส้มยอดดอกฝาก Do you think Poppy's already seen สวัสดีค่ะคุณสโนลินดีนะ Absolutely. สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวินดีต้อนรับค่ะ To the left is the Forbidden Forest. Out of bounds to all students. Hence the name. เปิดไป They ทำ think ไม it's อ่ะ too dangerous. I think they need to have more Ministries of confidence in our Magic. defensive abilities. You can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. อ่ะไปสนเหมือนนั้นนะด้วยอ่ะแล้วนมนั้นรู้สึกว่าเขาทำเลย Have you had much of a chance to explore the castle? A little. It's positively enormous. It is that. I've been there 5 years and barely scratched the surface. Loads to see, places to discover. Oh, any you'd like to share with the class? Perhaps one day. I can't go around telling you all my secrets now, can I? You still haven't told me how you became so good at dueling. เอ้าเราดึงเชิงกันนิดนึงให้บอกทุกอย่างก็ไม่น่าจะใช่ปะI've always thought Thestrals pulling a carriage a bit grim. Though I suppose most people don't actually see them at all. But you can see them. Unfortunately. But you've seen quite a bit yourself firsthand too. Most notably that dragon. Hopefully the rest of your year isn't as eventful. มันโคตรไกลเลยเฮ้ยมีเสื้อคลุมสวยจัง Revelio. Mr. Moon! He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Oh, แวะเล่นแมวนี่คือนับแบบนาฬิกากิ๊กแบบโคตรกดดัน Hello, Mr. Moon. Have you met our new 5th year? Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. What did, Mr. Moon? Guys. Ugly and airy and terrifying. guys. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. A demi-guise? I don't know what he's putting in his pumpkin juice, but he's obviously had too much of it. I've never seen Mr. Moon in such a state. Mr. Moon is quite the character. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he could improve a bit as a caretaker. Oh, is your sister in Slytherin too? She is, or rather, she was. She's not well at the moment, but she'll be better soon and back at Hogwarts. Honestly, if one could bottle the magic of this place. I don't know if it's the shops or the people, but there's just something about Hogsmeade. We all flock to it like moths to a flame. sorry พอดีพี่ชอบแวะโอ้โหโหลดแมป
So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. Yes, dittany seeds, some spellcrafts, and some potion recipes. Perfect. Can't wait to see what you do with the new wand. And a short list gives you plenty of time to poke around the village. I just have to pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle when you're finished. มีน้องสาวด้วยว่ะ Remember, have fun. It's Hogsmeade. โอลิวันเดอร์ไปที่แรกก่อนเลยกดเข้ามามันจะไม่หายต้องเรียนด้วยล่ะแต่ไม่ชอบที่มันค้างๆอยู่อ่ะเป็นโรคจิตไปนี่ก่อนทำใกล้สุดโอ้ยลอยแมปลอยแมปลอยแมปแมปแมปใช่เรามีคนอ๋อใช่โอ้ยแบล็กมาก Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda's student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, seeing it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Let's look at what we have, shall we? If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. Rebellion. Yes. Oh, well. Rebellion. กุญแจล็อกเยอะมากเลยอ่ะต้องมีกล่อง The last time I was everything from Disney seeds to shrivel things. แค่ถึงกล่องแต่ว่าทางเข้าอยู่
Rebellion. ขโมยของบ้านเขา หนูไม่ได้ทำค่ะ หนูไม่ได้ทำค่ะมาแล้วหนูขโมยได้ออกจากที่เกิดเหตุไปแล้วบอกมันมีบัตเตอร์เบียร์ด้วยนี่ไม่มีอะไรไม่ลบโอ้ยน้องแงวเต็มมือ Rebellion. นี่ป้าโอลิวันเดอร์ Merlin's blooming beard. Not again. อะไรไม่รู้เป็นแค่ใจแต่กระตุก I'll be right with. Ah, it's you. Just a moment, please. Hello, sir. I'm looking for. For a new wand, yes. It's about time. Yes, About time. Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect one, shall we? No, not you. Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. Well, go ahead, swish. How odd. Once more, come on, really swish it. Oh dear. Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps. Yes. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. Oh goodness. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. Yes, I think you might be the one. Here, take it. หน้าตัวละครเราแบบใช่ป่ะวะใช่อันนี้อะไรที่นิ้วทำได้มาไม้ฮอลลี่นี่มันเลือกมันได้หรอ Curious indeed. How intriguing. ยาวละกูยาวชอบอันนี้Curious indeed. แมทสีผมเลยแต่คลาสสิกก็สวย How intriguing. Curious indeed. ชอบอันนี้
ไม้ในวันนี้ไม่น่า How จะเปลี่ยน intriguing. น่าจะใช้อันเดิมหมดเลยอันที่เราได้มันเป็น A dragon heartstring wand is most powerful and learns quickly. What do you think? Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. สาขาเกาหลีเวอร์ How did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. I would imagine so. A wand with a dragon heartstring core is capable of dazzling magic. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. อันนี้อะไรขโมยของเลยขออนุญาตปรับเซตติ้งแป๊บนึงนะคะเพราะว่าคิดว่าการปรับภาพลงก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าจะดีปิด motion blur ก็ได้คิดว่าน่าจะดีขึ้นมันมีถุงมือมาใหม่เดี๋ยวว่าใส่ถุงมือไม่สวยไม่สาระการจะดีขึ้นไหมหนอก็ดีขึ้นนะคอมนี้แบบเสียงดังมาก
แบบว้าวหนีเลยอะโอ้ล็อกทุกร้าน Welcome to J. Pippin's Potions. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? What can I do for you today? Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today. ไปทำเวลาเดี๋ยวน่าจะปิดไลน์แล้วนะคะอีกแบบหนึ่ง Rebellion น่าจะทำแบบว่าเรียกว่าไงอะจะออกจากของปีทำเรียนในของปีได้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวตอนกลับไปฮอกวอตส์ก็น่าจะออกแล้วแหละเพราะว่าติดแล้วด้วยเนาะหนักจริงๆหนักจริงๆอยากเล่นต่ออ่ะล็อก always lock ตลอดไปทำไมด้วยเหตุใดทำไมผมกดอัดโยไม่ได้กระดาษไปไหนแล้วอัดโย Well, hello there. ไม่หลับไม่นอนกันเหรอคะ Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Oh, the dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Let me guess. You're after something fresh. Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Well, that's everything. Better go and find Sebastian. ให้ดูเวลาแบบเดี๋ยวต้องใช้ค่อยมากัน Revelio. Let me guess. You're after something fresh. ไม่ใช่ Professor
ความรู้สึกว่ามันควรจะมีโหมดถ่ายรูปบ่อยากรู้มีโหมดถ่ายรูปไหมอ่ะควรมีเลยนะเว้ยจะใส่เป็นปวกใส่แล้วมันมีบัฟอะ ใส่แล้วมันไม่สวยอ่ะไม่ใส่ไม่ได้ แฟชั่นมาที่หนึ่งไม่ได้อะไม่สวยอ่ะเอ้ยนี่วัตเตอร์เบียร์โอ้หิวสภาพRebellion. Rebellion. ก็จะเป็นคนรวย I officially have all of my supplies. Excellent. Did you get what you needed for your sister? I did. So I suppose the world is our oyster now. Let's see what else we can get up to.มีปุ่มอื่นไหม Are we weakening him at all? Keep at it. We'll wear him down eventually. What was that? A taste of his own medicine. Nicely done. Look out! Let me go. Confringo. That's right, you lumbering louts. He's faltering. A few more hits should do the job.เดี๋ยวแล้วเราใช้กันกลางนี้เลยเหรอ Goodness, a second troll. Did you two take on a fully grown troll by yourselves? I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer,
Officer Singer. And thank you again. Reparo. Oh, hello there. A moment if you would. I'll go and see what he wants. One last thing for Officer Singer to worry about. Revelio. Mr. Hill was just singing your praises. ขอกันโชคทรัพย์ก่อนแล้วกัน Revelio. แล้วเดินเข้ามาแบบอือฮึ Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? Plenty for your perusal today. Take your time. เอ้ยชุดเยอะอยู่เด้อ ขอดูต้องลองถอดไอ้เสื้อข้างนอกออก I'd say we've earned a butterbeer or two, wouldn't you? Might help me forget that I was almost pulverized by a troll. I'd say that I agree with you. Perfect. The 3 broomsticks is just this way. I sell even more battle-worthy items. Should you be inclined, you're most welcome to peruse ขอหนึ่ง my shop. ผมเจ้าแม่แฟชั่นครับเนาะเอาอย่างนั้นเดี๋ยวขอเวลาดูสักหน่อยหนึ่ง Plenty for your perusal today. Take your time. เฮ้ยก็น่ารักอยู่เหรอมันยืนตรงไหนอะมันเห็นชัดๆป่าวะ Plenty for your perusal today. Take your time.
ยังไม่มีแนบเสียงเปลี่ยนใช่เปลี่ยนทุกวันไม่เคยเหมือนกันเลยสักวันเดียวเฮ้ยประตูอ้าวออกนอกอะไรวะสวัสดีสุนันท์ด้วยนะครับ You might even meet Sirona, the owner. She's a นี่เสียงค่อนข้างทุ้มแบบเจ็บคอนั่นแหละเมื่อวานแล้วแหละเอาจริงอะเอาละใส่ใจเรื่องชาวบ้านยอดนักใส่ใจซะด้วยสิ You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. ให้เดาเราใคร Gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. บอสเหรอ Who's this child? What are you not ไม่ telling รู้ me? ไม่แน่ใจอะดิประเด็น All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Let's go. เฮ้ยถูกพบเห็น Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. ปีเตอร์เหรอ Quickly, let's get inside the 3 broomsticks. เพตราหรืออ่านยังไงให้เป็นปีเตอร์วะ It's a treat to see you, Lodgok. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Sirona. You be well. Now, what can I... Oh, there's a face I haven't seen before. It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me. Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one. Single-handedly took ข่าว down เซ a บาสเตียน troll. มาสวย Is that right? Well done. Thank you for this. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. It's never happened before. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are... How timely. Was that Lodgok I saw leaving just now? Your น่าจะ clientele's ชื่อให้ not ซีโอ what it ซี used to ไป be, เลย Sirona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. I said, my friend is busy. One would think you all had enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The 3 broomsticks isn't what it used to be. คุณรู้ใช่ว่าแปลหน่อย Let's โอ้ take our my galleons god elsewhere. Can't อ่ะจริง drink แบบบางอันก็ butterbeer แบบว่า forever. บางอันคืออ่านแล้วเข้าใจสามารถแปลได้เป็นคำแต่ว่าบางอันคืออ่านเก็ตอยู่คนเดียวแต่พูดไม่ได้บางอันคืออ่านแล้วไม่เข้าใจเลย เพราะว่าเรายอมรับว่าเราไม่ใช่คนที่เก่งในด้านภาษาขนาดนั้น Rookwood and Harlow are ได้ worse แค่ than ฝึก any ไป troll you เรื่อย might ๆดูไป encounter. เรื่อย Trolls? So, Ranrock and there was the Rookwood? reason that I What are you not can't telling me? translate you I promise all to tell you in everything. quite a short time. But it's perhaps best I do that later. เจ็บคอมากเลยอะเกิดอะไรขึ้นวะ And on that note, I think we should head back to the castle. Revelio. เห็นอะไรหยิบกินหมด I'm certainly glad Sirona was there. Told you she was one of the good ones.
I can see that. She didn't seem at all intimidated by Rookwood and Hollow. I think you'll need to tell me why Victor Rookwood has you in his sights. But we can talk later. For the moment, we should return to the castle. Professor Weasley's certain to hear about the troll attack soon if she hasn't already. Don't want to risk another detention for getting back after hours.วับกลับอย่าเดินกลับเลยเหนื่อยในไม่ความรู้สึกของวันนี้เนบตั้งดีเลย์ไว้เยอะมากเลยมันแล้วค่อนข้างดีเลย์เยอะนะคะพูดไปสักพักแล้วขึ้นอะไรเงี้ยแบบนานอยู่ขอโทษด้วยจริงๆไม่ได้ขึ้นไลฟ์ใน YouTube มาสักพักใหญ่ๆแล้วพอดีย้ายไปอยู่ Twitch นานค่อนข้างสะดวกกับเราพอสมควรแต่ว่ามึนๆแล้วใครWait, my cursor is out. Oh, it's here.มีแบบใส่แล้วซ่อนไหมอะอยากใส่แต่ว่าซ่อนไว้อะไม่ชอบความหลบอะได้บ้านไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปไต่อันนี้ก่อนก็ได้แล้วก็แต่จริงก็ควรปิดแล้วนะไว้วันหน้าละกันทุกคนเนี่ยควรจะไปนอนละเพราะว่าเริ่มง่วงแล้วนะคะง่วงมากเลยแหละไม่ใช่เริ่มง่วงธรรมดาก็วันนี้เดี๋ยวต้องไปแล้วนะจ๊ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากันด้วยนะคะใครไม่ได้กด subscribe ไว้กดไว้ด้วยนะแล้วมาไลฟ์อีกครับไปแล้วบ๊ายบายวันนี้นะคะทุกคนขอบคุณด้วยเนี่ยวันนี้ขอบคุณไลค์ทุกไลค์ที่ไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวลงย้อนหลังเอาไว้เนาะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะเราน่าจะมาไลฟ์เร็วกว่านี้ด้วยวันนี้ไปแล้วเจ็บคอพักผ่อนนะวันนี้นะทุกคนบ๊ายบายไปละ